Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kızgın öğretmenimizde nerede kaldık? Cipsiyim. Oy cipisini mi yiyorsun? Evet, kahan. Bak cipsi. Hop. Ay sen Hmm, en sakın etme. Bak. Vura. Evet bakalım nerede kalmıştık. Gel bakalım. En son. Neydi? Chapter 1'deydik biz. Chapter 1'de en son şezlongu kestik değil mi? Şimdi. O zaman neydeyiz? Şöminedeyiz. Bundan alacakmışız bir yerden. Acaba Ne diyor? Bak. Gideceğiz şömineye. var. Bak. Şömineye hani senin sevdiğin gaz vardı ya gaz. Hatırlıyor musun? Bak şimdi şöminenin ateşini söndüreceğiz. Bu üşüyor hoca. Çok üşüyor. Tamam mı? Şömine ateşine su atacağız. Ondan sonra gideceğiz. O suyun üstüne de senin sevdiğin o gazı alacağız. Gazı atacağız. Ondan sonra bizim hoca gidecek. Çakmağı çakacak. Pat! Yüzüne patlayacak herhalde. Yapabilir miyiz sence? Hı? Hadi gel gidelim. Bak. Çıtır çıtır yiyorsun cipisleri yine. Yine cipislerin peşindesin Zeyoşko. Gaz burada mıydı kız yoksa aşağı katta mıydı? Burada ya. Burada mıydı? Bak gazımız bu. Bunu alacağız. Hop. Bu araba için. Normalde şimdi şey oluyor. Gaz dediği aslında ısınmak için de kullanıyoruz. Evet. Isınmak için de kullanıyoruz. Şimdi bize su lazım. Su. Ne yapacağız? Çünkü suyu gidip o ateşin üstüne dökmemiz lazım ya. Su mutfaktadır. Mutfakta mıdır? Hadi gel mutfağa bakalım. Hadi gel. Buradan mutfağa giriliyor. Giriliyor muydu buradan? Giriliyor. Evet. Şuradan değil mi olsun? Evet. Hoş. Şimdi buradan mutfağa geldik. Hoca yukarı çıkıyor. Buradan Ama bir bir saç yap. su bulacağız. Ne bu? Ketçap mı? Ketçap. Bu ne? Bardak. Bu ne kız? Şurada bir şey var. Mavi. Anahtar. Ağır mı anahtarlar? Dursun. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Baba. Su şu mu? O yanda şeyin o görürse üstte fışkırtalım mı? Bu su herhalde bu. Geldi. Allah yakalandık. Tüh, tam suyu bulduk. Yakalandık. Tamam suyun yerini biliyoruz. Sen doğru bilmişsin. Gazı alacağız. Suyu alacağız. Ondan sonra şömineye gideceğiz. Hadi bakalım. Şömineye gidip suyu dökeceğiz. Ondan sonra sönünce hop bir daha gazı atacağız. Sonra kaçıp hocanın patlamasını izleyeceğiz. Hadi bakalım. Hoca üşüyor. Kışta geldi ha değil mi Zeroş? Artık hocanın üşümesi normal. Baba benim böyle yaptım ya yüzümün rengi değişti. Değişti mi? Bak ekranı bak. Baktım ve evet değişmiş. Şimdi gidiyoruz. Önce bir gaz alacağız. Gazlayalım kendimizi. Gel. Be yapma kız korkuyorum. Mutfakta da yakalanmayalım. Hoca ne ara aşağı indi kız? Yukarı çıkıyordu aşağı indi. Don. Mutfak neredeydi? Mutfak neresi? Tamam hadi. Bak Donald saplasa oynayayım kız. Gel bakalım. Donsana don. Dondum. Bak. Hareket ettik. Pırıp. Bir şey yapacaksın gözün kalkar. Kahvaltı. Elini buraya koy. Koydum. Kendin yaptın. Ben mi yaptım? Evet. Hayır. Gel şimdi. Bir dakika hoca gelirse şuradan geliyor ya. Şunun önüne bunu atalım da hocayı durdursun değil mi? En azından şurada su var. Bak suyu alıyoruz şimdi. Hop. Ve kaçıyoruz tamam mı? Geldi yine. Bak yakalandı Zeus gördün mü? İyi ki onu atmışız. Şimdi onun şeyine gideceğiz tamam mı? Şöminenin olduğu yere. Gel şu yanıma gel. Aşağıda mı o? Bana tarif et şimdi ben yukarı bakamıyorum. Biz şömineye gidip şu suyu atmamız lazım. Hadi bakalım. Eyvah aşağıda ama. Önce onun oradan bir çıkması lazım. Hadi gidelim. Şu merdivenden yukarı çıkalım biz. He? Yapalım mı? Belki o dışarı çıkarsa biz de oraya gideriz. Allah. Obidik ve
Sen Portakalından. de spor sonundan geliyor. Mecbur abi. Bir dakika bu ne yani? Bu ne? Ne? Sürahiyi düşürmüşüz kız. Ha. Dur bakayım. Hoca orada takılı kaldı. Uf Allah. Geliyor şimdi geliyor. Şu gitseydi. Nereye gitmiş şimdi bakalım. Bekle bakayım. Sence sağa mı gideceğiz, sola mı gideceğiz? Bence var ya bak ben sana bir şey diyeyim mi? O oradan ayrılmıyor. Biz onu oradan ayırtmak için önce bir şeyler atacağız yüzüne Zeus. Gel bakayım gel. Kesinlikle oradan ayrılmıyor ben sana diyeyim. Başka bir şey alacağız. Senin dediğin gibi onun suratını atacağız. Tamam mı? Mutfağa gelin mutfaktan bir şey alalım. O oradan nasıl ayrılacak ya? Gidiyor mu? Ama bir dakika Bodrum'dan çıkabilir miyiz oraya sen? Hadi gel Bodrum'dan gidelim. Yine sürahi yaptık kız. Dışarı çıktı ha. Yanımıza geliyor galiba. Şunu alalım bir. Hop. Eyvah. Eyvah yine eyvah. Hadi gidelim. Hadi gidelim şömineye çabuk. Yetişebilirsek. Yetişebilirsek o dışarıda haberin olsun. Bizim hemen Şu an değil. biz de içerideyiz de şu şömineye yetişebilirsek. Hop. O da gitti kız. Nasıl yapacağız? Bu çok zormuş ya. Biz kolay sandık da. Hemen geldi o da içeriye. Gördün mü? Bunu oradan nasıl kovacağız kız? Ayrılmıyor hiç oradan görüyor musun? Birkaç şunu kesmiştik. Ne yapmıştık? Dur ona bir şey oyun yapalım o zaman. Ben şuradan bir bardak atalım. Hı? Kızdıralım onu, o gitsin bir yerden. Olur mu? Hop! Allah! Kaç. Kaç geliyor kaç. Kaç. Zeroş. Yakalanırsak. Ne koşuyor kız maşallah maraton gibi koşuyor maraton. Maşallah. Ama benden arkada. He? Senden arkada tabii ki. Zeroş koyuyor. Sen ne o yarışabilir mi? Girelim mi eve? Hadi girelim. Hadi girelim. Ama yetişemeyiz oraya bence. Şömine nerede kız burada? Ha şurası ama yok olmuyor. Yakalanacağız hemen sonra. Kaçmamız lazım. Kaç. Nasıl olacak bu Zeroş? Hiç oraya bırakmıyor mu? He? Evimize gidelim. Hadi gidelim evimize. Nasıl yapacağız orayı? He? Sence ne yapacağız? Hiç oraya bırakmıyor bu. Kolay sandık ama hiç öyle kolay değilmiş yani Zeroş. Sence ne yapabiliriz Zeroş? Söyle bakalım şimdi. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Elini buraya koy. Buraya. Aç. Ana! Kendin gitti. Nereye gittik kız? Kendin gitti. Yapma ya. Ben buraya mı gittim? Evet. Ayıp etmişim. Zeroş sen bırak onu bunu da. Biz hocaya nasıl kaçırdık? Ben yapmadım. Sen yapmazsın ki. Sen yaptın. Kendin gittin. Yani vallahi da kendin gitti. Ya sen bırak onu da. Biz bunu oradan nasıl ayırdık? Ya suyum bitti. Susamıştım. Su burada var. Dur Zehra. Çaktırma. Burada değil mi o? Allah! Ya. Kaç. Hey! Ay. Senin yüzünden kork. Allah! Korkan sanmıştım. Korkmadı. Ben korktum senin yüzünden. Ya yine. Zeroş koş. Su içebilir miyim? İçersin. Suyum bitti. Koyayım şimdi buradan sana. Dur.
O zaman şimdi tekrar bir deneme yapıyoruz. Hocamız çok üşüyor. Hocamızı ısıtmak için gaz alıp Tutamayacağım. yapamıyoruz zaten. Niye olmadı? Gözünü kapar mısın? Tamam. Bak, bak şuna. İyice. Bak. Aa baba kendin gitti. Bak Zeroş. Ben bu işi bilmiyorum galiba. Bak Yapamıyorum. kendin gitti. Niye öyle oldu? Bak vallahi de kendin gittin. Vallahi de sen yaptın sanki bence Zeroş. Hayır ben yaptım. Bence sen yapmış olabilirsin. Hayır sen yaptın. Zeroş. Bak kendin Sen gittin. benimle oynar mı oynuyorsun Zeroş? Bak kendi kendine gittin. Olabilir Zeroş. Sen benimle oynar mı oynuyorsun? Bak kendi kendine. Şununla açalım mı? Neyle açacak? Bununla. O açmaz ki. Ne açıyor? Başka Bu bir şey açma. Ha şu açıyor. Ya açmadı Bu bunu. da Ya. açmaz. Allah. O da başka bir şey açıyor. Hoca dışarıdayken keşke şu mutfağa girebilseydik Zeroş ya. Tüh. Bu her yeri kilitlemiş kız. Ama anahtarlı şuraya açabiliriz. Mavi anahtarı nereden aldın? Ha baba şişli ayakları şuraya açabiliriz. Biz anahtarımız yok ki. Tüh. Hoca içeri girdi. Çok güzel fırsatı kaçırdık ya. Var mı şurada anahtar? Yok. Tüh. Oh Zeroş. O içeride şeydeyken biz dışarıdayken yapabilirdik aslında. Tüh. Şuradan gir. Aa yukarı gitti. Dur bakayım şuradan ayar açılırsa. Bunlar niye açılmıyor? Camdan giriyor. Camdan girelim hadi gel. Bir girişi vardı burada değil mi? İnşallah var. Var be. Şu camlardan girelim. Aferin sana. Camdan giriyor. Hemen mutfağa gidip suyu alabilirsin. Evet. Yukarıdayken. Fenerleri kilitle. Biz camdan gireriz. Yani hoca. Hah, hadi. Hadi yapacağız kız. Hadi yapacağız kız. Su boş su orada. Suyu da aldık. Hadi gidiyoruz. İnşallah o yukarıdadır Zeroş. Allah'ın yukarı. Yukarıdaysa biz de bu işi yaptık. Şuraya gidiyoruz bak şimdi. Suyu attık. Hadi çabuk. Hop bunu aldık. Ondan. Bunu da attık. Zero şimdi kaçacağız. Kaç. Kaçacağız. Yakalanmadan. Allah burası kapalı ya. Çabuk. Çabuk. Nereden kaçacağız? Çabuk. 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 Ve evet Hadi gel izleyelim. izleyelim. En sevdiğimiz bölüm. Şimdi ne olacak? Jack. İşte bu. Öteki bölümde görüşmek üzere. Biz şimdi kuzenimize gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Güzel oldu.